келе алмаймыз ба? Мен жаңа әйел. Ең дұрысы, көлігі бар, жұмысы бар әйел алсайшы. Келіндеріңізбен таныстырайын. Кэтрин. Қазақша Катира дей берсеңіздер болады. Сәлем. Бұны қара бересіңдер ма? Жоқ, тортық қараны. Беташелеске ескерту керек. Ақ келін ма, ақ келін деген сөзін өзгерту керек. Қосаң мен қоса бар. Қызым, саған айтам, келінім сен тында. Мен өзі жақсы келін. Үйді жинар, шамды сұртты. Мен бізді ойып бір.